Васенце Инекужонь ютавтомасо покш тарка сайсть Масторава ды Вайгель кужотне. Сонзэ анокстасть Мордовиянь правительствась ды кона ульнесь се шкане Верховной Советэсь. Советской Союзонь весе территориястонть съездэв тердезельть 649 делегатт, конатнень эйстэ састь 628 ломанть Мордовиясто, Барнаульской, Нижегородской, Новосибирской, Челябинской ды лия областнестэ ды регионтнэстэ. Весе тердезентнень марто Профсоюзонь дворецэнть пуромсть тёжа кавтосядт ломанть. Путозь кевкстематнень ютксо васенце таркасо аштесь эрзянь-мокшонь раськень кепетемась. Нама, ванозельть зярыя лияткак, конатне 25 иетнень перть топавтовсть или топавтовить тевс. Положение с национальной культурой к концу 80-х годов было просто ужасным. Дело дошло до того, что население, доля мордвы сокращалась. Когда-то было 40%, она вот к концу 80-х годов дошла до 30% доли мордвы. Люди стеснялись говорить на родном языке, боясь насмешек, оскорблений. Это возмущало. Не изучали родной язык в школах. Упали тиражи национальных газет, журналов, потом книг. И все это, конечно, людей волновало и возмущало. Съездсэнть кепедезь кевкстематнень коряс кемекстазель Инекужонь Конституциясь, Инекужонь Декларациясь ды Резолюциясь. Весемезэ кемекстазельть кемень документт, сестэ арсезель эрзянь ды мокшонь кельтненень максомс государственной статус. Ансяк топавтомс тень эзь лисе, мекс целанек Мордовиясо мольсть ламо полавтомат. Эсензэ пезэ те кевкстемась муизе ансяк тёжа 998 иень чадыковсто, кона тешкстазель Конституциясо ды Государственной Собраниясь кемекстызе Мордовия Республикань государственной кельтнень коряс закононть. Тень эйстэ ушодовсь республикань школатнесэ эрзянь ды мокшонь кельтнень седе домка тонавтомась. Съезд путсь ламо кизэвкст и вот Институт национальной культуры, соннули национальный театр здание соннули, вот кельтне тонавтневить ламоваства, ну, фалу меленько, чтобы сяда келисто синь тонавтневить ламоваства. Ламо циберьде конань колга минястама, Иван сась кодам прибалат, кода дальше покидемс. Вот, съезд истории, а история эряви тонавтнемс, ваномс, чтобы сон невтелизе, кода молемс инголи. Весе изнявкстнэнь лангс апак вано ламо кевкстемат, конат путозельть васенце инекужосонть те шкас апак топавто. Сынь кепедевить эрьва съездсэнть, ды сынст совавтомась эрямос моли стакасто. Тувталось а весе эрзятне-мокшотне чарькодизь эсест виест, эсест покш смустест те эрямосонть. Елена Полшкова, Андрей Климантьев, Кулят.